Otak lu aja setengah. Sembarangan lu. Wah. Rambangan sampean. Sembarangan. Terus lu punya ide apa coba kalau gue pengen tahu? Gini, mendingan dari gua dulu ya. Boleh, Dari boleh. yang ganteng dulu di mana-mana. Boleh, boleh habis ya. yang ganteng yang cantik. Ayo. Kalau menurut gua sih, lu kan nggak mau dijodohin sama si cantik tuh. Sama bapaknya juga nggak mau. Daripada nggak diizinin kawin sama Marcel, mendingan kawin sama dia nih. Nah. Lumayan, dikit-dikit doang mah. Gue cari cewek yang cantik. Kalau gue nikah sama dia, mau beranak ikan cuek. Jangan ngelawan sama orang tua. Pantes banget pakai baju begitu loh. Aduh, mana depannya ada rende-rende jadi kayak kru. Jadi kayak kuda kerajaan masuk lo. Kurang ajar lu nggak tahu diri lo. Lu jangan. Hei, Olga. hei. Lu kan suruh gue masuk, kenapa lu keluar? Makanya gue lagi bingung, gue apa keluar. Masuk, masuk, masuk. Masuk ke dalam. Masuk ke dalam. Aduh, aduh, aduh. Apa? Lecet ya? Bukan lecet lagi, sobek semuanya udah. Masuk, masuk, masuk. Pantes banget begitu lu dandanan lu. Jadi kayak kuda kerajaan. Lu mau jadi apa lu? Sama babe gue. Kadang-kadang tuh bikin gue kesel, kadang bikin gue sayang. Mungkin babe gue marah karena gue dandan kali ya. Hah? Sampean dandan gak? Iya Cika, gue dandan. Tapi gue kan dandan kan Karena gue nyamar. Itu juga baju muslim dipinjemin sama Ratna supaya gue bisa ketemu sama si Marisa. Cuma emang gue ini kebablasan, akhirnya kebawa lah tuh baju muslimnya ke rumah. Babe lihat, ngomel-ngomel. Lu kan tahu babe gue kalau udah ngomel-ngomel kayak ibu-ibu kelurahan dapet arisan. Emang enak. Lagian lu, abis itu lu dikawinin sama babe lu dong. Gue dikawinin babe gue, bukan dikawinin sama babe gue. Jadi babe gue itu punya temen, ya kan? Nah, temen babe gue itu punya anak. Oh. Anaknya namanya Cantik. Gue juga bingung kenapa anaknya dibilang cantik. Emang kenapa? Tahu sendiri, itu anaknya badannya lebar banget kayak spanduk partai. Gue juga bingung. Bukan apa-apa, gue nggak mau dikawinin sama tuh orang. Ya ampun. Jadi lu nggak mau dikawinin sama Cantik? Nggak mau lah. Nggak mau nih. Bayangin kalau gue kawin sama dia, tiap hari orang makan nasi uduk dan nasi tumpeng. Jangan ketawa loh, orang lagi seneng. Kalau sama anaknya nggak mau, sampean kawin aja sama babenya. Iya, bapaknya aja lu kawinin. Ah, babenya apa lagi? Palanya botak, mukanya kayak uang kerokan. Gak mau gue. Pakai ngerok, pakai minyak jelantah lagi. Oh, ikan. Orang lu nggak begitu sama bapak. Ya udah, jadi sampean nih sekarang sudah marah-marah. Terus guna kita nih buat apa lagi, ha? Jadi begini, gue sebenarnya mau minta ide sama lo, tapi gue bingung. Percuma gue minta sama ide lo, otak lo aja setengah. Sembarangan lo. Wah. Sembarangan sampean. Sembarangan. Terus lu punya ide apa coba kalau gue pengen tahu? Gini, mendingan dari gua dulu ya. Boleh, boleh. Dari yang ganteng dulu di mana-mana. Boleh, habis yang ganteng yang cantik. Ayo. Kalau menurut gua sih, lu kan nggak mau dijodohin sama si cantik tuh. Sama bapaknya juga nggak mau. Daripada nggak diizinin kawin sama Marisa, mendingan kawin sama dia nih. Nah. Lumayan, dikit-dikit doang mah. Gue cari cewek yang cantik. Kalau gue nikah sama dia, mau beranak ikan cuek. Si Tara, kuping budak deh. Udah sampean jangan marah-marah dulu. Sampean duduk di sini bareng kita bertiga, kita memikirkan sama-sama. Kita pikirin dulu dong. Gimana nih supaya caranya, strategi dan jalan-jalan gimana supaya bapak lu tuh nggak jadi kawin sama cantik. Jadi udah cukup. Enough. What do you think about you, Mi? Oke. Thank you very much. Ya Allah. Gue lebih baik minta cari ide sama si Kemas. Ngapain? Kemas yang itu anak kampung sebelah yang hidupnya cuma di pinggir kali meratapi nasibnya. Bilangin tuh kalau ada ubi jangan colong-colong mulu. Iya tuh aku bilangin. Oke lagu aja. Ubi. Umi. Umi. Ah. Ya disuruh kesini buat apa juga? Kalau gitu udah tadi gue lanjutin tadi makan. Sudah ya. Sembarangan lo. Bau lagi. Ci. Ci. Gendong. Gendong. Cuci kita Nicholas Saputra bete deh. Duduk songan apa body ya Allah, Kemas. Gue Bisa kan? Lu pura-pura kejar.